Telefone yitwa gute mu Kirundi? Yo mpora numva bavuga ko yitwa Kayogoro. Ah, okay. Hama umukobwa ayaga n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe ayaga n'abakobwa benshi bamwita gute? Ico ni gisuma. Ni gisuma. Yego. Bite? Ni sawa. Meze neza. Meze neza kabisa. Ya, mwitwa gute? Je nitwa Richard. Okay, Richard. Telefone yitwa gute mu Kirundi? Cha telefone mu Kirundi je nzi ko ari telefone nyene. Okay, Richard, dora twumva umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi bamwita gute? Bamwita indaya. Nawe rero indaya. Naho vyo bari. Bite? Sawa. Meze neza. Yego ndashimye. Yitwa gute? Thierry. Ah, Thierry, telefone yitwa gute mu Kirundi? Nokia. Ah. Okay, Thierry, umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi bamwita gute? Umurundi. One two one two, ndababwira ati ibintu ntibigiye koroha. Ni Mr SGS, Mr Sandor, ushaka umwite uko ushaka. Reka ndababwira yuko ibintu kuri KZ Media vyagiye vyashuha. Rero kora subscribe, ni Carfin Zihote uje gukora subscribe. Ndabakunda cyane, mubandanye mubikora kujya nyene mumaze imisi mubikora. Kuri micro ni Mr SGS, Mr Sandor, ushaka umwite uko ushaka. Aha turi ni mu Kanyosha, ndazi hari benshi bari bahakumbuye, hari benshi bari bahakeneye, mugabo ugumane nanje kugira ngo uronke amakuru ameze neza, amakuru atomoye. Ndabwira ati kuri kamera ni Eli niwe cameraman, nawe nushaka umwite uko ushaka. Kora subscribe rero ningoga na ningoga kugira ngo mugumane nanje, mugomba mutwenge, ndabahakanye ko gutwenga kugira ngo mubandanye mubaho bien bien muramba neza. Reka ndabereke abantu bagomba babatwenze mu mwanya, gumana nanje kugira ngo muze muraronka amakuru ameze neza. Ntimwibagire gukora subscribe, nyarukirako. Bite? Sawa. Umeze neza? Yego. Ndakusabe ndamukiriza abakunzi ba KZ Media. Amahoro. Okay, mbega mwitwa bande? Vincent. Vincent, je ngomba ndakubaze utubazo dushika tubiri. Telefone ni yitwa gute mu Kirundi? Nibaza ko ari agahinda. Okay, Vincent, ikibazo ca kabiri. Umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya, mugabo umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi bamwita gute? Umuhungu sinibaza ko ashobora kuba imaraya, sinovyemeza. Basi wowe wibaza ko yoba ngo bafise igikundiro gusa. Nta kindi wobuze. Bite? Sawa. Umeze neza? Yego ndashima Imana. Mwitwa gute? Nitwa Muhaji. Ya, Muhaji. Telefone yitwa gute mu Kirundi? Yo mpora numva bavuga ko yitwa Kayogoro. Ah, okay. Hama umukobwa ayaga n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe ayaga n'abakobwa benshi bamwita gute? Ico ni gisuma. Ni gisuma? Yego. Bite? Ni sawa. Meze neza. Meze neza kabisa. Ya, mwitwa gute? Je nitwa Richard. Okay, Richard, telefone yitwa gute mu Kirundi? Cha telefone mu Kirundi je nzi ko ari telefone nyene. Okay, Richard, dora twumva umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi bamwita gute? Bamwita indaya. Nawe rero indaya. Naho vyo bari. Bite? Sawa. Meze neza. Yego ndashimye. Yitwa gute? Thierry. Ah, Thierry, telefone yitwa gute mu Kirundi? Nokia. Ah. Okay, Thierry, umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi bamwita gute? Umurundi. Ah, okay, arakabazo mama ndakubaze. Igihugu citwa Wifi kiri muri kontine yahe? Asia, Europe, muri Afrika ni hehe? Wifi. Wifi iri muri Asia. Ah. Okay. Muri Afrika ikaba ndibaza. Muri Afrika. Tumbereye. Jewe sheje ndavyumva none ko ata wifi nkoresha. Ah, nkoresha urumva jewe ntegerezwa kumviriza ati bitumbereye aha, nkavyumviriza nkatega amatwi nka kujya wumvise ibindi bintu. Ni nka kujya bakora ati ja kuri Facebook utazita umutwe umva ngo ni Facebook. Yego. Bite? Sawa. Meze neza? Yego. Mwitwa gute? Banyita Dusamukiza Eric. Ah, okay, Eric. Yego. Wifi ni igihugu kiri, ni igihugu coba gitumbereye hehe? Muri continent yahe? Muri Aziya, muri Europe, muri Afrika? Wibaza we ko coba gitumbereye? Je nka je nibaza ko coba gitumbereye muri Afrika. Okay, Eric, ntuzeye umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi, we wibaza yuko baba bamwita gute? Nawe nyene bamwita imaraya. Okay, tuce tugira ko akandi gatoya. Telefone yitwa gute mu Kirundi? Je nsanzwe nzi ko ari telefone, ibindi ntabwo ndabizi neza. Nta kindi uzi? Oya. Kabite sister. Sawa. Meze neza. Sister, ngoma ndakubaze. Wifi ni gihugu wibaza yuko coba gitumbereye hehe? Muri continent Europe, muri continent Asie, muri continent Afrika? We basi wiyumvira yuko gitumbereye muri Afrika iwacu canke muri mu Bashinwa canke hehe? Yanki muri Afrika. Okay. Sister, telefone bayita gute mu Kirundi? Sa? Bayita gute mu Kirundi sister? Telefone iryo uhora ukoresha bayita gute mu Kirundi? Uzi ko yitwa gute? Kwijenze ko bayita nyine telefone nta bindi. Okay sister. Tora twumva umukobwa agendana n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi wibaza ko bamwita gute? Bamwita gute? Bamwita gute? Sinzi. Oya, wewe umuhungu ahora aresha abakobwa benshi wimvira ko baba bamwita gute basi? Ugicuzi wewe kuri wewe. Umuhungu agendana n'abakobwa benshi. Kirabayita imaraya nyese. Okay. Yeah, sister mwitwa gute? Nitwa Ahela Karista. Okay. Telefone yitwa gute mu Kirundi? Ishuri ushaka si yimba icuza atacuze wishura gute wewe ku bwawe? Vuba nje novuga ko ari telefone, nje novuga ko ari telefone. Ko nyenda cumva. Okay. Wifi ni gihugu novuga kiri muri continent iyahe? Continent Asie, continent Afrique, continent Europe ni iyahe? Wifi. Ni hehe gitumbereye hehe? Muri Asie. Okay. Sister, umukobwa ayaga n'abahungu benshi bamwita imaraya. Umuhungu nawe yoba yaga n'abakobwa benshi baba bamwita gute? Nawe bamwita uko nyene. Bamwita ko ari imaraya nawe nyene. Bite? Sawa. Umeze neza? Cyane gose. Yeah, witwa gute? Nitwa Uwimana Ben Samson. Okay. Samson, telefone yitwa gute mu Kirundi? Telefone. Yeah. Telefone. No. Sha sinzi kabisa. Wewe uzari. Sha nawe cha wibaza nyene ngene yitwa nyene. Okay. Wifi ni gihugu kiri muri continent yahe? Continent Asie, continent Europe, continent Afrique. Wapi wifi si gihugu. Okay. Umukobwa agendana n'abahungu benshi yitwa imaraya. Umuhungu nawe agendana n'abakobwa benshi we wimvira ko yoba yitwa gute? Nawe nyene ni imaraya. Okay. Yari Mr SGS, Mr Sandor, ushaka umwite uko ushaka. Ndababwira yuko twari mu Kanyosha turiko turabaza ibintu bigiye bitandukanye. Ico no kugira coco wowe urakora subscribe kugira ngo ibintu bimere neza, kugira ngo ibintu bigende biryoha. Ni Mr SGS, Mr Sandor, ushaka umwite uko ushaka. Kora subscribe ningoga na ningoga kugira ngo tubandanye duteze impano z'u Burundi zibigere zishike aho zishaka gushika. Ndabinginze bikore munyarutsa mubandanye mudushigikira. Ndabakunda cyane. Kuri kamera yari Eli nawe nushaka umwite uko ushaka. Bye bye.